Dalam Minhajul Abidin neubagi rezeki peuet macam. Pertama, rezeki madmun. Kemudian, rezeki maksum, mamluk, mau'ud. Apa? Mau'ud. Mau'ud. Mau? Mau'ud. Ya, rezeki yang dijanjikan kepada orang yang bertakwa. Ya. Meunyoe até buat takrif, meusti maksum ma qasamallah ala ibadih. Makul, peue kheun mamluk, ma yamliku kullu ahadin, mau'ud, ma au'adallah lil muttaqin. Nyan meunyoe madmun nyan peue kheun asoe pruet. Nyoe nyang lhèe macam nyoe, hana meu. Nyang phôn meunoe? Phôn rezeki madmun, nyang rezeki nyang ditanggong lé Allah. Nyang ditanggong lé Allah, nyan han maté. Musti na. Nyang contoh, Ibrahim bin Adham, na ureueng nyang ka ikat jaroe gaki. Ka hana mungken geumita. Teutapi na. Nyan madmun, rezeki nyang ditanggong lé Allah. Teutapi hana tapeukawen aneuk. Aneuk peugah pesta dengan rezeki madmun. Hana jeuet, karena keu geutanyoe mantong. Dan jitem mogok makan nyang paleng treb padub uroe, 60. Jitem deuk 60 uroe. Meunyoe hana trok ajai, han maté. Deuk 60 uroe, hana trok ajai, han maté. Meunyoe gohlom trok rezeki nyang madmun, teutap na soe intat. Nyoe Ibrahim bin Adham watèe geuteumeung ureueng nyang ka irampok nyan, ticém. Ticém, icok ruti gobnyan, ipublueng geuseutôt. Trok keudeh ka idong ticém ateueh dada ureueng teuikat bunoe, jituleueng ngon paroh jih. Nyan hinan sikleb-siklab beurubah Ibrahim bin Adham dari ureueng kaya menjadi ureueng nyang wara dan zuhud. Hanya ngon tungkat. Lahé keuramat lom. Sira geujak ngon tapak u Makkah, lahé keuramat ureueng rhot bak tutoe geukheun kif teudong lam udara. Jadi, untuk geurubah sidroe-droe ureueng lé Allah Taala daripada kaya, terikat até dengan harta kepada zuhud, hana meucéh ngon sulok. Hai bak jaroe Allah tu. Sulok salah satu jalan. Dah tinggai makanan lazat nanti nak terbiasa, tanyoe kon. Nyoe tasulok 10 uroe, ka 10 uroe sagai. Maknanya geusabat-sabat lom. Lagèe puasa cit. Puasa hana ipuasa anggota, ipuasa pruet ngon babah sagai. Singoh watèe habéh puasa, ka mulai pruet ngon babah, bak that lom. Jadi bak nol sabe tanyoe meu'en. Padahai sulok jalur untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan wirid, dengan zikir dan peunit makanan. Bèk pajoh le-le makanan nyang mangat-mangat. Le sulok dah. Bak that lom, jadi geusabat nol lom, lagèe that lom misalnya. Nyan madmun. Nyang kedua? Maksum. Maksum, nyan payah tabuka usaha. Han trok. Meuhana tabuka usaha, han trok. Watèe ka tabuka usaha pih, ubé nyang hak geutanyoe nyang ka geutakdir lé Allah. Kon berarti, oh, tabuka usaha musti le laju, hana teuntèe. Karena nyang, oh, takalon ureueng nyang buka usaha, na nyang jiék, na nyang jitreun. Na nyang jitreun kadang-kadang leubeh brat gobnyan daripada ureueng nyang hana sapeue na, ureueng fakir dan miskin. Maksum. Nyang keulhèe mamluk. Mamluk nyang beuka langkeh itu. Definisi nan kiban tuléh? Ma yamliku ahad. Ahadun. Ha, ka milék. Jalan milék. Atra gob, jeuet keu milék geutanyoe. Beuli, hibah, seudeukah, hadiah. Nyan mamluk dari ureueng laén. Kode. Mau'ud. Nyan le lam Quran, lam hadis dum. Geujanji lé Allah keupada ureueng saleh, ureueng beriman akan geubri harta. Nyan tapreh pajan trok. Karena meunyoe janji Allah geubri, nyan hana musti meulalui usaha bèk. Nyang peuet nyan bèk saling meulôb-lôb, bu meupisah. Ka geujanji lé Allah, nyan geujujok bak ureueng nyang geujujok lé Allah. Geusah bak sidroe pemborong, ka jok keu teungku meu-100 juta, hana geupeugah bilék. Nyan mau'ud. Janji kepada ureueng beriman dan beramal yang saleh akan geubri harta. Kan, geutanyoe tinggai piléh mantong. Peue piléh ata beu, ka keuh madmun. Preh pajan nyan trok, nyang teuntée maté meunyoe gohlom trok ajai han, tapi bisa deuek 60 uroe, contoh ureuëng mogok makan nyang paleng treb. 63 lé, nyoe hana salah. Nyan bék teumeunak. Hana ta-useuha, hana tapeue tapreh ata nyang madmun, nyoe hana trok, bék teumeunak. Karena sigohlom trok ajai, tetap trok untuk mempertahankan. Ubena trok untuk mempertahankan bék maté. Saboh ruti ubena kadang trok, soe nyang jok. Nah, nyan jeuet trok keudroe, hana peue ta-useuha. Nyang maksud harus useuha, mau'ud janji Allah, preh pajan trok, teubuteuk mamluk. Ya, nyang ka lam kantong. Nyang ka lam kéh. Ya, meunyoe péng kan, meunyoe tanoh nyang ka tamat surat. Meunan kira-kira. Nyan ban peuet macam nyan, nyan dari rezeki nyang ka lheueh tuléh lé Azali mandum. Ya. Trok keu geutanyoe melalui peuet macam cara. Nyan jalan trok, jeuet tapeugah meunan. Rezeki ka geuteukeudi lé Allah, jalan trok keu geutanyoe peuet macam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bacut, tambahan pertanyaan menyangkut tentang masalah zikir ba'da salat, ataupun zikir yang geutanyoe lakukan selama nyoe dalam bentuk lafaz la ilaha illallah. Na ureuëng nyang baca tajam, na ureuëng nyang baca malée. Dan na ureuëng nyang membaca hanya semata-mata Allah, Allah, Allah. Nyang jeuet keu pertanyaan, zikir dalam bacaan la ilaha illallah yang seharusnya peue keuh beumeusti zikir tersebut geutanyoe harus mendatangkan makna di dalam. Nyoe saja sebagai pertanyaan, mohon Abu mau ucapkan terima kasih. Waalaikumsalam. Nyang na geutrang mikrofon di tup tup. Tingkatan menghadirkan makna zikir la ilaha illallah na nyang tingkat tinggi. Ureuëng arif billah, ureuëng ka tingkat tinggi nyan, nyan kon makna terjemah. Makna terjemah kan la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah. Nyang keu geutanyoe. Karena dalam tarekat Naqsyabandi na geubagi makna zikir menurut tingkatan geutanyoe masing-masing. La ma'buda illallah, la maujuda illallah, la matluba illallah. Padub ka? Nasib lom. Na tamah lom. Maujud, matlub. Maksud na saboh teuk. Beuna peuet. Nyan kon keu geutanyoe mandum. Ladôm ureuëng ban geubaca lam tarekat, geucok laju toh nyang galak geuh nyan. Untuk makam geutanyoe, la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah. Nyan panyang. Watée geusingkatkan, la ma'buda illallah. Tidak ada yang disembahkan melainkan Allah. Hanjeuet han. Karena lidah diucapkan la ilaha illallah, até lalau. Nyan hana fahla meunyoe até lalau. Karena geubi fahla seulama geutanyoe sadar dalam beuzikir. Meunyoe até ka ipoh laén, hana. Meunyoe ék cit, lagée bak tahiyat akhé keunan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Jaroe isyarah keupada sidroe Allah, até diingat sidroe Allah, lidah pun disebut sidroe Allah. Cuma bak zikir laén hana geuyue pakai isyarah. Na cit ladôm ureuëng, "La ilaha illallah, la ilaha." Nyan bak lôn gohlom na tarekat nyan. Lôn mé keu cuntoh mantong, bak tahiyat akhé geuyue peusaboh lhée peukara. Iktikeuet dalam até, lidah dan isyarah. Jadi kombinasi. Geutanyoe nyang paleng reundah nyoe ka jeuet la ma'buda illallah. Ureuëng nyang ka manyang u ateueh bacut teuk la matluba illallah. Nyang ka tinggi that la maujuda illallah. Nyan beucocok, tapi nyoe tanyoe takheun la maujud illallah, lam até teuh dum nyang seulaén Allah sulet. Jadi harus ta kira-kira droe teuh tingkat teuh. Peue la matluba, la maujuda, la maksuda, nyang ka jeulaih ilée la ma'buda illallah. Zikir ureuëng nyang ka trok tingkat tinggi, nyang jeuet geupeuhazir ata lam matan Sanusi keunan, peue nyang ilôb dalam la ilaha, peue nyang ilôb dalam illallah, peue nyang ilôb dalam Muhammadur Rasulullah. Nyan han ék tanyoe. Lagée niet, niet seumayang keunan peue nan, niet hakikat. Rata huruf beuna kasat ta'rat ta'yin. Sang maté teuh. Ha, si taseumayang bak tapeutimang-timang nyan watée ijak aju. Maka tanyoe meumada deungon hakikat urfiyah. Watée geutaswir hakikat urfiyah, bihaitsu yu'addu mustahdiran lis-shalah. Dan sekira-kira dihitungkan seseorang di dalam mengucapkan takbiratul ihram, orang yang ingat kepada sembahyang. Ai, makna ingat sembahyang, kasat, ta'rat, ta'yin. Niat sekurang-kurangnya. Ka jeuet antara alif Allah dengan ra akbar, barangkapat mantong jatuh. Nyoe meunan cit. Nyang bék kosong. Watée la ilaha illallah, até teuh laén. Taingat, tidak ada yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Balaku droe tanyoe ka jeuet. Nyang bék, nyang tingkat geutanyoe ék nan, tapi tapeugah bak gob, ka watée nyoe nyang ék tadeungoe. Tingkat mantong, tingkat yang rendah, tetapi ka arif billah, ka murabbi dan sebagainya. Nyoe ka trok hana masalah, nyang susah sulit. Jadi, hanjeuet sagai la maujuda illallah, meunyoe lam até geutanyoe mantong terdapat selain Allah. Lagée lagu keunan cit, na ureuëng protes lagu nyan. Ureuëng ma fil qalbi illallah. Ya, lagu nyan. Na ureuëng protes. Sulit nyan. Tidak ada dalam hatiku selain Allah. Padahai dum pula jén-jén na kadang. Dak kheun ata nyan itanya. Tameurunoe ilée, tabelajar ilée, ka trok bak tingkat nyan jeuet adakala tapeugah bak tapeurunoe ureuëng. Tetapi bék tajak kheun nyan sedangkan até geutanyoe peunoh deungon selain Allah. Peugah geutanyoe, lam até geutanyoe nyoe peue taduek, peue taék, peue taleueng, peue tapeugah bang, ureuëng, tapi lam até geutanyoe beuhadir Allah, beu Allah, Allah lagi. Kiban gambaran jih? Peue teubayang lagée Allah na kurang. Dalam tarekat Naqsyabandi na dua boh rabitah. Pertama, rabitah mursyid. Dalam geutanyoe keuneuk meuzikir, harus tabayangkan guru geutanyoe hadir. Keupeue? Karena nyang peurunoe tarekat gobnyan. Nyang timbul rasa tawadhu, seurah diri geutanyoe keupada guru. Maka, taingat guru sebelum masuk dalam zikir. Nyoe ingat beugét. Ingat guru sebelum masuk dalam zikir. Untuk salah satu jalan ingat kepada Allah. Di saat tamulai zikir, hana lé ingat keu gurée, keu peue nyan lom. Langsung ingat kepada Allah melalui zikir yang taucapkan. Meunyoe la ilaha illallah, taingat tidak ada ma'bud kecuali Allah. Meunyoe zikir nyan Allah, Allah, ka Allah lagi terus-menerus. Lagée bentuk zikir yang tapakai lé tanyoe watée nyan. Jadi, pakiban, seulama hana meukri, beutôi. Ka meukri, salah. Karena Allah tidak serupa. Taingat gurée seterusnya, lagée teujadi bak Kadirun Yahya. Kon ratib mantong ingat gurée, lam seumayang ingat gurée. Nyan na foto Kadirun Yahya saboh, ini saboh tu. Daerah Bener Meriah. Itu tarekat yang sesat. Soe peusesat? Ureuëng diyueb. Ureuëng geulantik keu khalifah, geulantik keu munafis, mursyid dan wakil mursyid, gohlom sép iéleumé di bidang tarekat, salah peulaksanaan. Bak lôn na trok jak protes, jipeugah i pusat lagée nyoe beutôi, kon i pusat, na nyang salah ata droe di Bener Meriah. Ingat Allah kon sebelum, ingat gurée kon sebelum beuzikir, lam zikir, lam seumayang ingat gurée, perlu foto. Inan soe gurée droe ulôn, foto lôn inan. Nak watée seumayang teuingat keu gurée. Salah nyan. Ingat guru, rabitah mursyid sebelum masuk dalam zikir. Saat masuk dalam zikir dirubah dari ingat guru kepada ingat Allah. Nah, yang sebahagian, Abu, kadang dalam berzikir hanya saja geusebut illallah, illallah. Nyan meumada deungon zikir lagée nyan? Meunyoe kana bimbingan dan tarekat jeuet. Meunyoe hana, kadang illallah nyan kiban taniat makna. Sebab meunurot Abuya Profesor Muhibuddin Wali, zikir nyan nyang pertama nyang sangat leungkap, la ilaha illallah. Ujong jih na cit geucok illallah, na cit geucok Allah, na cit geucok hu. Kon hu. Hu nyan laén. Hu huwa. Tulisan jih huwa, bacaan jih hu. Hu nyan huwa, dianya Allah cit. Jadi, la ilaha illallah, illallah, Allah, hu. Tapi meuhana tarekat bék teuntée lé. Lôn takot, lôn takot na syarat enteuk. Ya, bék tamong tarekat lé. Hana bak lôn. Meunyoe Allah, Allah na bak lôn. Nyoe peureulée payah mé kaméng-kaméng saboh tadi. Allah, Allah tu mangat jak lagi. La ilaha illallah. Makanya, cit hana, la ilaha illallah hana lam até. La ilaha illallah nyang na syatariah, 100 goe Maghrib, Isya dan Suboh, bilisan. Nyang lam até teutap Allah. Zikir ismu zat ikheun. Hana la ilaha illallah lam até. Zikir até, zikir ismu zat, Allah, Allah, Allah. Taingat Allah. Nyoe la ilaha illallah panyang that. Dalam tarekat Naqsabandi, na cit lom ratib la ilaha illallah dengan lisan. Tetapi di akhir, yaitu puronan tahlil, tahlil bak akhé. Hék teuh bacut nyoe tarekat Naqsabandi tujoh boh gurée. Droe teuh ibu bapa gurée peuet droe. Maséng-maséng 70 ribée. Nyan hinan habéh-habéh ureuëng sulok. Kecuali ka teukat bulat, 120 uroe tacok laju bék teubiet-teubiet, nyan habéh. Meunyoe model sulok 30 uroe habéh-habéh. Tatamong lé lom. Ong tatamong kan jeuet tasambong laju, payah meuulang peulajaran likot 3 minggu lé lom. Cukôp jrat. Nyang mangat bék piôh-piôh laju, 120 uroe, dak 40 uroe, meunyoe cepat, nyan tamat. Tahlil-tahlil 490 ribée. Na beutôi? 7 kali 70, padub? 7 kali 70 ribée. 490 ribée. Beutôi? Hitungan kepala aju, baga-baga. Jadi, nyang 1000 hana umpat, hana umpat jeubiet. Peulom 1000 nyan na nyang sulet. Le that ureuëng jak bileueng. Mungken 500, 200 antara dua nyan. Di lingkeue hana. Nyan hana roh lé pih. Zikir meukatajam, teutap harôh lé. Hai, tapimpin lé u likot. Teukeudi ureuëng pimpin roh, peugah ilong roh agoe, ka keu roh meurot droe, di likot hana lé. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Untuk kalak. Sedangkan yang harus droe, la ilaha illallah. Dan zikir yang paling le nilai nyang jareueng. Lagée nyan, nyan 10 goe takheun cukôp le pahala ka. Keupeue nyang 1000 hana dipahala? Kadang dosa ka hana rôh. Jareueng, maka bak Jumat inoe ka geurubah. Hinoe lheueh Maghrib lagée nyan cit, eh? Jareueng-jareueng, eh? Gét jareueng ju, bék nibak tajam. 10 goe, cukôp le pahala. Dan taingat makna meunyoe lagée nyan. Nyoe ka tajam, keuneuk na ingat, ingat, ingat makna. Jadi, hana la ilaha illallah lam até, walau tarekat Naqsabandi pun, oh, na, na bak lataif siblah. Ngon até. Nyoe, lataif siblah ngon até. Na anggok-anggok jih lom, nyang keudua lu. Na, lataif siblah. Meunan, eh. Até tapi. Dan cukôp hék inan. Phon lhée goe saboh nafah. La ilaha illallah ngon até, lhée goe. Ngon nyan peuék keulimong, peuék keutujoh sampai 21. Bée maté. 21 goe la ilaha illallah lam até. Saboh nafah. Nah, lataif 11. Abu, bacut tambahan kembali kepada hukum fikih, bacut treuk. Menyangkut tentang praktek asuransi selama nyoe. Ada yang dikatakan dengan asuransi bersama, asuransi jiwa, dan bermacam-macam asuransi. Jadi, yang jeuet keu pertanyaan, bolehkah bila sidroe-droe ureuëng geutamong ataupun geujalankan praktek asuransi, ataupun hareuem keuh dalam masalah hal tersebut? Ateueh jawaban Abu, kamoe ucapkan terima kasih. Terima kasih. Nyang kana keputusan asuransi judi terpimpin. Kana pimpinan. Tanyoe tabayeue 30 ribèe phon. Kalau nyan na bayeue bacut-bacut. Sehingga watèe na musibah, le that ibayeue keu geutanyoe. Praktek nyang demikian judi biasa aja. Bayeue bacut, untông rayeuk. Kecuali meunyoe ka jitamong istilah syariat. Tapi nyan ulôn hana gamuphom, bank syariah peue na ipeugah asuransi jiwa atau asuransi kendaraan, nyan meunyoe na dan meunyoe menurut syariah. Tetapi meunyoe 100% gohlom cit menurut syariah. Karena awaknyan lôn deungoe meunyoe rugong han item, beulaba sabe. Nyan nyang payah tapeurunoe, karena ureuëng nyang peugöt-peugöt bank syariah ka pernah jijak lakèe bantu bak MPU. Masalah PMPM Mandiri kan, 100 juta atau 100 ribèe sidroe ureuëng. Beusyariah meuheuet awaknyan. Mahan masyarakat itulak. Nyoe keuh teunaga jih kureueng. Karena ureuëng nyang kuliah bidang ekonomi syariah mantong nyan. Ka di Mudi ka teupeugöt nyan, kuliah bidang ekonomi syariah. Meunan aneuk-aneuk nyang carông, peue carông meunan, matematik. Payah uji matematik keunan. Mahan ka tahôi deungon itu. Tapeukuliah bidang nyan, nak bagah bank syariah nyoe kana teunaga. Jinoe han sép, karena nyang teunaga nyang pakai bak bank syariah ka dipeusyariah, tetap awak ekonomi konvensional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan kepada Abu dan kepada seluruh gurée-gurée nyang na dalam jemaah. Bacut pertanyaan Abu, jinoe teungoh masyhur ataupun viral, na ureuëng nyang mengungkapkan Allah Ta'ala jeuet daripada nur Nabi Muhammad. Nyan keu ureuëng tersebut kiban tahuköm, peue murtad ataupun sesat, ataupun sesat dan murtad nyoe saban? Maka harap penjelasan daripada Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Lahé lom. Lahé. Hai, ada watée kala ureuëng carông. Nyang geutuléh lam kitab, Allah geupeugét nur Muhammad dari nur droe geuh Allah. Hinan takaji ilée. Nur Allah hana soe peugét. Kadim. Nur Muhammad geupeugét lé Allah, geucok daripada nur droe geuh. Sesuatu nyang awai hana, dudoe na melalui peugét baharu. Nyan inan lé. Nah, enteuk tabalek teuk. Enteuk takheun teuk keu ureuëng peugah nyan. Nyan ilée kamoe, nur Allah hana soe peugét. Dari nur Allah nyang hana soe peugét, kadim, geupeugét lé Allah nur Muhammad. Sesuatu nyang awai hana, nur Muhammad awai hana, dudoe geupeugét lé Allah barô na, hudus, hadis. Jadi, nur Allah kadim, nur Muhammad hadis, karena geupeugét lé Allah. Sesuatu nyang ka ditamong khalqu wal ijad nyan baharu. Trok-trok ureuëng jipeugah, Allah jeuet bak nur Muhammad, atau ibarat teungku peugah, Allah lahé bak nur Muhammad, membalikkan fakta. Allah yang kadim terjadi daripada nur Muhammad yang hadis, kafir. Selesai masalah. Sesuatu yang jadi daripada hadis, kan hadis tu Allah Taala baharu untuk. Sedangkan Allah ka awai na, keupeue jak peuna lom? Allah ka awai na bunoe, nur Allah ka awai na, geupeugét daripada nur Allah kepada nur Muhammad. Tiep peugah teuk dari nur Muhammad geupeugét Allah. Dari ata nyang baharu geupeugét ata kadim, ata kadim ka awai kon ka na, tidak perlu tahsilul hasil. Marit kon pada tempatnya. Mudah-mudahan kafir. Mudah-mudahan. Gimana? Sesat ngon murtad. Hanjeuet tavonis laju sesat nyan murtad, karena sesat na cit nyang hana lom troh tingkat murtad. Barangkapeue jeuet. Dilôn sesat droe, mudhilun peusesat ureuëng laén. Ya? Keupeue panyang that, kafirun mantong, bék hék that. Meukilah lidah-lidah pada itu. Peue han kafir ilée, Allah jeuet bak Nur Muhammad kiban han kafir. Tahsilul hasil nyan Allah ka na kadim. Jak peugah. Nyan watée tanyong soe peugah, gura. Allah lahir daripada Nur Muhammad. Berarti soe peulahé payah tatanyong lom. Meuputa teuh Allah geupeulahé droe keudroe teuh. Katakanlah yah jih kadang. Peulahé Allah daripada Nur Muhammad. He.